Thaij tso YouTube tso. Thaij tso YouTube. Ob tug no tsis tau muaj hluas nraug li na, tsis tau muaj tus hlub na. Muab xov tooj ces tom no tom YouTube no laib thiab os. Kuv tsis haus. Kuv tus xov tooj yog 030 ces 5059190 no. Hluas nkauj Hmoob Hawj na tus no na. Tsis tau muaj tus hlub li na. Ho tus no hluas nkauj Hmoob Yaj na. Leej twg txaus siab, nug tej lo ab los los tau kawg. Ho tsis nug tej lo ab los los nug tus tom no twb nws twb muab npawb nej ces nej nug tus tom no los laib na. Tshav kub li kub mus da dej ntawm qhov hooj ntawd xwb na. Yog cov neeg nyob saum hli li nej tsis tshua da dej. Ib leeg neb mus saib hauv YouTube tau. Neb mus nkag hauv kuv tus YouTube laib kawg. Pheej Zoo Xyooj Channel kuv tso hauv. Pheej Zoo Xyooj Channel. Tov pes xij mas tov pes xij os. Tsis tov pes xij peb tsis haus lawm. Tov pes xij no lam thiab ntag. Nab nyob twg lawm? Nab nyob twg na? Kuv tseem tab tom yuav tiv tauj Nab lawm na, Nab thiab Lwm thiab Voos lawv pais si tas thiab. Lawv pais si tas kuv pom lawv thaij duab tso qhov twg xwb. Nyob qhov twg? Nyob hauv Vias no, koj nyob qhov twg na? Koj puas yog nyob hauv Vias? Kuv pom lawv tso duab. Nyuam qhuav tso duab no, tau mas li ib xuab moos no. Ua, tov pes xij mas kam kam haus na yom. Los, nej twb xom cai tau tos xav nrhiav tus hlub, xav tus hlub tiag. Yog leej twg hlub tiag no ces tiv tauj tus noob xaum no na, tus hluas nkauj Hmoob Hawj no na. Ho tus nram no ne, cov nws tsis kam nws tus xov tooj na, ib leeg muaj tej tug txaus txaus siab yuav cas no. Tus xov tooj los? 020 ces 529 ces 58849. Leej twg txaus siab no hu tau na. Peb tsis tau muaj tus hlub na. Peb nyuam qhuav raug tsawg kiag peb tseem xauv. Peb tseem xauv. Zoo mas. Tseem xauv. Nyuam qhuav raug tso no tseem xauv. Nej keej na. Leej twg hu txoj nkauj ko na? Leej twg hu txoj nkauj ko na? Lawv haus mus no, lawv tsis haus wb haus. Haus los, haus los yam mus rau pem.